кәдіс, кәдіс. Жеп жатқан жүрген билігінде аузында еріп, ұсынмасын деп, сол кезден ақ білмеп, жеп жеңіл екен. Әншілерге өте пайдалы, дауысы жақсы шыққан. Ал екіншісі жаңа айтып, пиццадан артық деп жүрмесінде, бұл да жеңіл екен, ұмашы керемін. Маған енді бұл бірінші жеп етпасын. Таңыз ақ. Таңыз күне, екінші жаңа ұмақтырмақ. Ал енді аймағын сақтайды. Аймағын жеңгенінің енді салатына жүрмесінде көңілді отыр. Жаттығудан кейін, жаттығудың алдында бұл салатқа жесіп, қыздар жеттерге кеңес сөйлеп, келіп жұқпады. Енді салаттардың ішінде ең төресі деп Айман жеңгеме дауыс берді. Дауысыңыз бердіңіз. Иә, дауысыңыз бердіңіз. Бірде бір. Сен Мұрат Қожаға дауысыңды бердің. Ал енді мен асқа жүретінді айтар едім. Екі жаңа алдымға келген Клара ханым жасаған әзірлеген тағамды дайындаған жаңағы бал кәрісі өте дәмді, өте жақсы. Диеталық тағам ретінде ұсынылды бізге. Диеталық тағам ретінде қабылдадық. Одан кейін топ басарын ешкім ойлай бермейді, ешкім